Fans and supporters of May Edochie appreciate Sir AY and his family once again. Dem say dem dey very, very happy for everything wey e be say Bros AY and his family dey do for May Edochie. And dem say this kind of love, say e no dey common to get for that our country, Nigeria. And dem say dem thank Bros AY right from day one wey e be say im take stand gidigba with May Edochie. And my people, na there o, na dem carry prayer just face AY wife direct, say as she take honour May Edochie for this video wey be say una dey watch so, dem say na so God Almighty go still take honour her. My people, una know say I dey always talk about Bros AY and his siblings with the women wey e be say dem marry. The way wey e be say dem take stand for May, abeg, na God Almighty na him go bless them. My people, na there o, na him prayers begin dey jump up and down for May Edochie comment section. Me, I be dey think say na only me dey follow AY for this love wey he and him family dey show May. I no know say people like me many for May Edochie comment section. Una know say I don do about two to three video where I dey appreciate AY and his family for wetin e be say dem dey do for May Edochie. My people, if not be for this family, I no believe say our queen, say we go dey hear about her today, because wetin Yul, her husband with Judy Austin be wan do, they be wan just silent the woman for inside house, make she no fit talk come out. But Bros AY come come inside, come in, because he know say May Edochie na woman wey e be say she just come with her real heart, with the real love, come take enter Yul Edochie life. And all of them na family friend, they don be together for a very long time. And they see am say May Edochie na woman wey e be say she just dey on her own, na peacemaker. No be woman wey e be say dey find trouble. So when the thing happen, Bros AY and other people like Sir Kanayo O Kana, all of them, they try to make sure say they bring peace back to the family, they reconcile them together. But Bros Yul, he no gree. So since na only Queen May na him dey give them listening ear, so na him dey carry May along. And today, see how God take dey use them, take dey bless May Edochie. And this family, the love wey dem get for May, na him their wife as well still get for May. So my people, una see am say na God na him just carry May Edochie go put for Bros AY family hand. My people, how una dey o? Make I no forget, make I first throway salute to all my amazing fans. May God bless you all. Abeg, if you are new to my YouTube channel, help your sister subscribe to my YouTube channel so that anytime I bring her classic news gist like this, you go be the first person wey e be say e go first get am. My people, una see how I dey narrate the matter dey come now. Say AY and his family, wetin dem dey do for Queen May Edochie, the thing too big o. And many of May Edochie fans, they no dey use this, they no just dey take this matter like say maybe na easy something. As dem dey pray for May, na so dem dey remember Bros AY and his family for prayer. Why? Because almost all of them na the same love na dem just get for May Edochie. And this family for Lagos, they be people wey e be say God really, really bless. And they dey into something like event. While one of their younger brother, Yemi, that one, na him dey sew the most expensive native wey dem Davido, dem P Square, almost KC, Sir Obi Cubana dey wear. So this family na family wey e be say, yes, they are well known and God really, really bless them, including the wives wey e be say dem marry. May come, you know, find favor for their side as, you know, all of them just accept May Edochie. So my people, una see that video wey I first play, they wan take picture. Na him AY wife say make May stand for the center. Na there o, na him provoke May supporters and fans when dem begin dey release prayers for Mabel, say the way wey Mabel take honour May for this video, na so God Almighty go take honour her. And Mabel no expect this kind of prayer. So my people, if you love somebody, let that love be original, so that as people dey see you, dey see the kind thing wey e be say you dey do for that person, na so dem go dey intercede on your behalf. Because if una go May Edochie comment section, my people, una go see how May supporters, May fans dey release wetin dem dey call prayers for AY and his family. My people, wetin AY do for this woman? E dey very, very few. You hardly get people wey e be say e go do this kind help. If AY wife na bad person, she no go gree o. She go say she no go fit o. Woman wey e be say she and her husband get problem o, make e no come enter her home o. You know that kind of thing. Then the other one wey e be say she be brand ambassador to her product. That one too just still carry quit Misiano skincare. Husband na AY junior brother. So you see am say Yemi na AY junior brother. All of them, both AY sisters, all of them just accept this woman. They really talk say God will really make a way for us when there seems to be no way. Na im be wetin happen to May Edochie. And I dey use this opportunity dey encourage that person wey e be say you dey pass through difficulties. Abeg, just open up your heart for God. Be at peace with all men, and you go see how Baba God go take release his angels, make dem come to your rescue. Because this woman, she no expect. She no expect at all. And now una see am, and I no see how she come fine. Most especially when she dey in midst of AY and e family. May Edochie happiness na just extra. I don't know whether some of una dey observe wetin I dey observe o. When she dey with them, she's always, always happy. And na this kind of thing na im her fans want from her. Why? Because wetin she go come dey bother herself for? Well, my people, I thank God for May Edochie life. And make we no still forget to dey intercede for her. As you dey pray for her, also dey carry your own marriage as well into prayer, because side chick dey too many for outside these days o. Well, my people, may God bless you all. To all my fans on my Facebook page, I love you all. Please help me to share this video. Hope to see you guys in my next video. Adios, todos. Bye.